Arweiniad cyflym y llyfrgell I fewn-gofnodi gyda Moodle. Beth yw Moodle? Moodle yw enw un o'r platfformau a ddefnyddion yn y coleg I drefnu eich gwaith cwrs ac ychwanegu adnoddau I gefnogi eich dysgu a'ch aseiniadau. Gall hyn gynnwys cyflwyniadau, gwaith cwrs, fideos, adroddiadau, erthyglau, cwisiau a chwestiynau aseiniad. Efallai y gofynir I chi gyflwyno eich aseiniadau trwy Moodle a medrwch hefyd gael adborth gan eich tiwtoriaid yma. Byddwch angen defnyddio'r adnoddau hyn I helpu gyda eich gwaith cwrs. Medrwch gael mynediad I Moodle yn y coleg ac adref. Mewn-gofnodi I Moodle. Agorwch eich porwr rhyngrwyd a theipiwch moodle.glllm.ac.uk. Bydd y blwch mewn-gofnodi ar ochr chwith y sgrin. Teipiwch I mewn eich enw defnyddiwr a'ch cyfrina'r coleg, rhoddir yr ein I chi gan eich tiwtor. Dod o hyd i'ch cwrs. Bydd eich cyrsiau wedi ei rhestrio dan y pennawd My Courses ar ben y dudalen. Byddant hefyd yn ymddangos yng nghanol y dudalen wrth y pennawd Tros olwg cwrs. Byddwch angen cod cofrestru gan eich tiwtor I gael mynediad I gwrs. Dewch o hyd I adnoddau eraill. Ar y dudalen gartref byddwch hefyd yn gweld dolenau i'ch Portfolio EDRAC, Google Drive, Microsoft Office 365. Bydd y rhain yn eich helpu I gael mynediad i'ch gwaith yn y coleg ac adref. Sgiliau astudio. Sgroliwch I lawr hyd ddiwedd y dudalen cartref Moodle. Gellir dod o hyd I ganllawiau help ychwanegol ar gyfer Moodle yma. Cliciwch ar yr eicon seren. Mae canllawiau sgiliau astudio yn cael ei diweddaru yma gan gynnwys help gyda ysgrifennu traethodau, cyfeirnodi a reoli eich gwaith. Ar gyfer ragor o adnoddau'r llyfrgell ac I gael help, gallwch chwilio drwy gatalog y llyfrgell ar-lein. Gallwch ddefnyddio canllawiau astudio Moodle. Gallwch hefyd anfon neges e-bost at dîm y llyfrgell ar libraryrows@glllm.ac.uk neu danfon neges ar Twitter @llandrillo lib.